Édíko Mising ama. Ngolukké 10 diniya coaching idu na, 10 diniya coaching idu arasong ho. Gutei Borpukhuri sé ghuri gel léngkanyé, édíko ghuri ham. Kem kébopé Mising ém silo. Hello, Mising ém. Silo kem kébopé ngom kítar kítar gébo. Ngom nolu, ngom nolu Mising ém yokka ngom nolu ngom yokmampé. Ngo turarung. Okol amé GK simul kotha boi Mising ém. Hello, Mising ém raji nolu appíng kolop kumpasudung GK bori. Tension na Mising ém. Nolum homoisa lapak video ngom bilangkuma bilung ha, mobile sai ma bilung émdaggomsin, aiyé baji émna silo bonai bigaru bona. Ngo Sibsagar sé dung Mising ém ha. Ngo Sibsagar sé ngoluk Mising, ngoluk Mising dírbí kébang pelokké ngolum free pé music coaching ibilang ngo, ager ger kotokké emergency group porikang ha. Odokké sopé ngom, sopé Mising ém gígela ngolum gígo mama, akor poro lumorak. Saregamam hikimorak. Édém bulum hikidung émna aléng luse kabo gan koin mo bilamabo Mising ém nolum na. Ngo Sibodol anin sé dung. Sibodol nolum nolum yampo pak ganggel léngkan biyé. Ngo émpé si rokom pé gíma mangai odokké na Mising ém. Gíma, o, gíma mangai émpé bo. Gígo mama émdaggomsin silo kem kébopé. Morning walk ipopé émpé ngo. Ngo man morning walk ina tanian. Akka dhula ma bora ammi. Tension kokki émdaggom kítar kítar gírakbong. Odokké Mising ém. Kain ma enchi bilang ha ngok video sé. Tension é odokké ngom ngoran odokké dui tin bar kopang nolu. I'm sorry ha ngo video ngom bilangkuma danger papang ani sulung ha. Sibodol ko ato danger kangkandak. Kangkandak ai Mising ém. Sibodol sém nolum ngo. Ngo achong mondir ko kumpoyé rokom rokom pé, he Isor. He Isor ngom kapé kapé roko ong mal gítak jirap purang. Kai mo kalangkam na kumpo payé achok. He tu bodore Mising ém kumpo pong achok na. Tension Mising ém mondir kumkabo ha. Mondir kumtung émna Mising ém ag légang kumsumana. Mising YouTuber kídok légang, artist kídok légang, actor, actress kídok légang kumbido. Ngo. Moloin, molo Mising ém lésil kumkap gíka ha, kumgela. Kumgela video ngém bonai takai ngona ho arasona. Video ngém sin bonai takai émpigela mane ngo mobile sé thanggo thanggo ram pinama video na maluk lato mana. Tension atu ya malu ya Mising ém. Malu ya Mising ém ngo. Malu ya Mising ém ngo ag légang kumpanam nam mitpan chitona. He Isor Mising ém, Mising artist kídé Mising ém sakka ka bura bura manga pung. Ai émna dungkalangka. Émna kumdung émna last tot goi. GK machine ayo lelang émna émna mitpana to boyam. Lato pan Mising ém mitpama basu nang kunang ngona. Acharam saram pakpota. Si, Durga Devi do, si, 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 si. Danger kangkan dagala ina. Bare, ém, ém, pakta. Yampo nolum ngo, yampo mango ro nolum ngo lo léngkanyam nama luna. Odokké morning walk sém iti iti gela Mising ém. Gígo popé anu ko ateli ko. Ngote, chote, chote, patta, patta, ngorung ho. Melokon nolum ngo léngkan pom nama takai mobile sa itoma. Silo ai ai jiem namin Mising ém bonaila dum nul kindak lang. Tension, tension, papak ma kosam tension, papak tension na. Ong ko ne pirta, pirta nong ngong Mising ém. Oh, ami odokké danger. Morning walk inna ha. Morning walk inna. Katel ulang Mising ém ha. Katel ta. Nongkan ora. Pang nolum ngo Mising ém ongom léngkan bomnyi bore ongo. Pirta pirta nong ngorung ha. Ha, Mising ém sa. Borpukhuri sa ngo. Ekdom lung ha. Ampil khurre mo mai ngolum mane. Ngolum mane rak akai. Mane actually ngoluk légang gígo mo mane olo tolo amik jaga o kala ami dolung local tani bolo okai okai pakam nor ka rickshaw asung le hetu kane ngolum gígo mo mam daggom sine sil sil ngom Mising ém le silam gígo rin. Ambe GK rakkam lada ne. Ambe GK rakkam lada tam. Okolo rakkam kusuye pedango. Kapai kapai. Tension papak tin chari din ki kau malang Mising ém ngok phalok bimana mandal kindang malang. Édíko Mising ém ha. Ngolukké 10 diniya coaching idu na, 10 diniya coaching idu arasong ho. Gutei Borpukhuri sé ghuri gel léngkanyé, édíko ghuri ya Mising. Danger kangkanang Mising ém kato. Ma kosam. Arar ba. Tension é. Mising ém sémpin pisarik thuyam na. Sémpin pukhurik thuyam ek thoi kurune tani pami yabon. Odokké ek thoi kurune tani yam lo tarung Mising. Mising akka keri samna. Ngoluk culture ke danger pa gatta mo ya, patta patta noi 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 jagala bul Mising olam patta patta puli mo ya ha. Émpi ko sim sirok artist ke lole, lole Mising diri bu lang polo kole ekdom. Aman aru lumulang oge aima bi luma bona. Tension. Kangkito Mising ém tension bong ma kosam. Kosam kangkandak ha. Mummy, hi bol, beta, hi bol. Émpé bulu boring karu bana ngokin bana. Tenchar kol, ko to kene ki ketta hui. Tenchar pitara Mising nam. Tension é, si botol sa Mising nam yampo gari, yampo mangu roko. Tenchar ngala, tenchar. Aur to ek bar ko. Tenchar hota. Odokké Mising réngam so, nolum gan koin mobi guma, Saregama hikirung émna, Mising réngam sok légang yampo ropé. Tolung kokang kídém, tolung kokang kídém aina, aipé aipé tatpo tatpo ram nitom. Ganém bulum, Hindi ganém bulum hikai kunam légang aijob hikisudung émna aru. Lu posai lu se wosul lunga, hetu karone nolum gan koin mobi guma, so odokké mobi guma nampé nidang nana. Odokké sé video so lelawe Mising réngam. Bye, thank you. Yampok video ro kalang ha.